Tapi untuk membebaskan Sandra ini nggak main-main. Komandan. Kita harus pakai formasi yang mana? Elang terbang. Oh, Elang oke. terbang. Oke. Kita untuk ini kita memakai formasi elang terbang. Siap. Jadi Kayak gimana itu komandan? ingat, kuku kakak. Jadi kita semua itu kodenya. Kuku kakak. Berarti kita menyergap dari atas. Kan? Dari atas. Dari atas. Kita melihat. Dari atas. Kita ingat, jadi di bawah ada drone, ada drone. Oh, Itu plan A-nya. Iya. Plan B-nya kalau nggak memungkinkan situasinya, kita pakai formasi apa? Kita memakai formasi yang kedua, Ya. kodok ngorok. Ini adalah untuk Biasanya ngorek kan? Nah, ngorok. Ngorek biasanya. Ini ngorok. Oh. Tapi Itu babi. Kodok ngorok gimana ya?